Cześć wszystkim, witam serdecznie na kanale Polska oczami Białorusinki, z tej strony Maria. Powodem do nagrania tego filmu było moje osobiste doświadczenie komunikowania z Białorusinami na temat emigracji. Podczas tej komunikacji zauważyłam, jak bardzo zostało podzielone nasze białoruskie społeczeństwo w ciągu ostatnich 3 lat. Krótko opisując sytuację. Ci, którzy wyjechali z Białorusi, częściowo chcą wrócić do domu i oskarżają tych, którzy mieszkają na Białorusi, o siedzenie i milczeniu. I odwrotnie, ci Białorusini, którzy mieszkają na Białorusi, w niektórych przypadkach mówią, że ci, którzy wyemigrowali, tuczą się w Europie i nie mają zielonego pojęcia o białoruskiej rzeczywistości i w ogóle nie rozumieją, jak to jest żyć w strachu. Myślę, że są Państwo świadomi wydarzeń politycznych ostatnich lat na Białorusi. Po nieudanej rewolucji w 2020 roku ludzie zostali zmuszeni do opuszczenia kraju pod groźbą więzienia i represji. Wśród nich jest nasza rodzina. Od 3 lat mieszkamy w Polsce. Ponadto wielu Białorusinów opuściło kraj ze względu na problemy gospodarcze, które rozpoczęły się w kraju oraz po wybuchu wojny między Rosją a Ukrainą. Według różnych źródeł w ciągu ostatnich 3 lat wyjechało około od 400 do 500 tysięcy osób, a emigracja trwa. Swoją drogą, podobne problemy, o których dzisiaj będę mówiła, zauważyłam nie tylko w stosunkach między Białorusinami, a także między Ukraińcami, których podzieliła wojna, a także w stosunkach między Polakami, ponieważ jest też wielu Polaków, którzy opuścili kraj w różnych okresach. Ale ponieważ jestem Białorusinką, spróbuję konkretnie opowiedzieć o podziale białoruskiego społeczeństwa i o tym, o czym Białorusini na emigracji najczęściej nie chcą rozmawiać. Na początku trochę psychologii. Co psychologowie mówią o emigracji i emigrantach? Ekspatrianci to ludzie bez domu, a utrata domu jest drugim najbardziej stresującym wydarzeniem w psychice po stracie bliskiej osoby. Nie ma znaczenia, czy przeprowadzka do nowego kraju była pożądana, czy wymuszona. Tak czy inaczej, nie będzie to łatwe w obu przypadkach. Istnieje wzór pozwalający obliczyć optymalny czas, jaki emigrant będzie potrzebował na przystosowanie się do nowego kraju. Aby to zrobić, musicie podzielić swój wiek przez 4. Na przykład dla mnie to 7 lat, ponieważ przyjechałam do Polski, kiedy miałam już prawie 28 lat. Jeśli mówimy o Białorusinach, to można nawet podkreślić różnicę między Białorusinami, którzy wyjechali z kraju, a tymi, którzy zostali w kraju. One są następujące. Ci, którzy mieszkają na Białorusi, mają główny problem – życie w strachu. Oni albo nie mają wyboru, albo to jest ich świadomy wybór. I moim zdaniem to jest dużym wyzwaniem, ponieważ oni muszą jakoś sobie radzić i radzą sobie, żeby nie zwariować i nie popaść w całkowity niepokój o jutro. To też wymaga odwagi i wewnętrznej stabilizacji. Nawet psychologowie mówią, że u Białorusinów rozwinął się syndrom wyuczonej bezradności, czyli oni mówią w taki sposób: tak, to jest niebezpiecznie, ale poza granicami naszego ojczystego kraju jest zupełnie inny, obcy świat i obcy ludzie. Więc wybierają życie w takim niebezpiecznym kraju, natomiast to jest ojczysty kraj. Dla tych, którzy wyemigrowali, to jest jakby życie od zera i można nawet porównać swój ojczysty kraj z rodziną. Kiedy człowiek emigruje, musi opuścić rodzinę, rodzinne mieszkanie, dziecięcy pokój i udać się w nieznany, nowy dla siebie świat.
gdzie musi robić wszystko, aby przetrwać. Ze względu na reżim totalitarny na Białorusi, represje i przemoc ze strony państwa, jest to jak rodzina, w której jest rodzic tyran, który bije i karze. Czy możecie sobie wyobrazić uczucie, z jakim ci przymusowi emigranci żyją w obcym kraju? Wiecie, na Białorusi jest takie wyrażenie w języku białoruskim: gdzie narodził się, tam i spotrebił się. Czyli gdzie człowiek został urodzony, tam i jest potrzebny. Więc ci emigranci, którzy opuścili kraj przymusowo, mają poczucie, że oni nie są potrzebni, że oni zostali wyrzuceni z własnego domu, że ich się pozbyli. W większości przypadków instynkt przetrwania pomaga emigrantom się adaptować w nowym kraju, ale niestety ten instynkt może zawieść. W zeszłym roku reżim postanowił zagrać na uczuciach Białorusinów i powołał komisję do rozpatrywania apelacji obywateli Republiki Białorusi przebywających za granicą w sprawie popełnienia przestępstw. Zaznaczam, że w skład komisji wchodzili urzędnicy bezpieczeństwa i propagandyści, którzy oczernili swoją reputację i początkowo nie było zaufania do tej komisji. No dla kogo wtedy była przeznaczona ta komisja? Albo dla tych, którzy mieli duże trudności z adaptacją w nowym kraju, albo dla tych Białorusinów, którym coś poważnego przydarzyło się na Białorusi i oni musieli wrócić. Zatem ci ludzie powinni byli zwrócić się do tej komisji i faktycznie, krótko mówiąc, poprosić o ich przebaczenie i przyjęcie ich. Tworząc tę komisję, prawdopodobnie Łukaszenko kierował się chęcią powrotu części obywateli na Białoruś. Prawda, to przesłanie do uciekających, jak on sam mówi, biegłych Białorusinów, było w jego stylu. Cytuję: moja rada dla was: do domu przyznajcie się do winy i klęknijcie. Będzie gorzej, więc wracajcie do domu na kolanach i czołgajcie się. Więc nie ma nic dziwnego w tym, że do komisji wpłynęło tylko około 100 wniosków. Zdecydowanie to nie są liczby, które chciał widzieć reżim. W internecie jest niewiele informacji na temat dokładnego losu tych osób, którzy wrócili, jednak istnieją informacje, że część została zatrzymana i dostała wyroki. Niektórzy pewnie mają szczęście i udzielono im demonstracyjnych wywiadów, żeby w telewizji afiszować, że widzicie, żałował, przyjechał, za granicą jest bardzo źle, ale tutaj jest dobrze. Ogólnie eksperyment z komisją nie powiódł się zarówno dla reżimu, jak i dla tych, którzy chcieliby wrócić do domu. No a teraz wróćmy do tematu filmu, o czym białoruskie emigranci milczą, no albo przynajmniej nie chcą rozmawiać publicznie. Depresja, zespół stresu pourazowego, ataki paniki, trudności adaptacyjne, wypalenie zawodowe to najczęstsze problemy, z którymi Białorusini zwracają się do psychologów. Wszystko to jest powodowane różnymi czynnikami, na przykład nostalgia i samotność. Przeprowadzce do innego kraju często towarzyszy uczucie tęsknoty za domem. Poczucie izolacji i samotności w nowym kraju może być bardzo silne. Kolejnym czynnikiem jest bariera językowa i ta bariera może stać się poważną przeszkodą w znalezieniu pracy, w integracji. Mogę nawet powiedzieć o sobie, mieszkając w Polsce 3. rok, ucząc się języka polskiego, nadal nieśmiało komunikuję z Polakami w prawdziwym życiu, bo czuję się niepewnie w języku polskim. Proszę tylko nie piszcie w komentarzach, że bardzo dobrze mówię po polsku. To tylko filmik. Przed tym, jak go nagrać, oczywiście ja się szykuję. Także są osoby, które przeprowadzili się w wieku dorosłym i oczywiście jest im jeszcze trudniej nauczyć się języka obcego niż osobom
młodszym. Trudności w zatrudnieniu. Mimo wszystkich wysokich kwalifikacji Białorusini mogą mieć trudności w znalezieniu pracy ze względu na barierę językową, niedopasowanie kwalifikacji itd. Mogę podać przykład z dziedziny medycyny. Można być na Białorusi odnoszącym sukcesy lekarzem, na przykład ginekologiem, pediatrą, chirurgiem, z wieloletnim doświadczeniem w swojej pracy. Ale kiedy się przeprowadzasz, wszystko wydaje się być zresetowane. Tutaj nikt Cię nie zna, nie może ocenić Twojego doświadczenia zawodowego ze względu na barierę językową, na niespójność w programach szkoleniowych, które odbywają się na Białorusi i w Polsce, na przykład w Polsce. Na Białorusi pacjenci do takich specjalistów ustawiają się w kolejkach, natomiast na emigracji trzeba przez kilka lat udowadniać, że jesteś godny, że masz prawo tu pracować i leczyć ludzi. Albo na przykład kiedyś zapoznałam się tu w Krakowie z kobietą, która miała na ten moment 45 lat. Na Białorusi ona pracowała jako nauczycielka na uniwersytecie, miała wykształcenie ekonomiczne, ale tu nie mogła znaleźć pracy w swoim zawodzie i z rozpaczy poszła pracować jako pokojówka w hotelu. Problemy z legalizacją mogą być również złożone i zagmatwane, włączając kwestie uzyskania wizy, pozwolenia na pracę itd. Postrzeganie emigrantów w społeczeństwie. Wiadomo, że Białorusini z wyglądu nie różnią się od Polaków, no także nie różnią się od Rosjan, Ukraińców. W ostatnim czasie wśród Polaków narosło wiele uprzedzeń wobec ludzi mówiących po rosyjsku. No i Białorusini są często atakowani. Problemy finansowe. Jest to bardzo ważny czynnik, prawdopodobnie jeden z pierwszych. Przeprowadzka i osiedlenie się w nowym miejscu często wiąże się z wysokimi kosztami finansowymi. Brak własnego mieszkania, niepewność wywierają duży nacisk na psychikę. Także chcę poruszyć taki temat jak brak zaufania do siebie wśród Białorusinów na emigracji. Dlaczego? Ponieważ do białoruskiej diaspory mogą przedostać się szpiedzy, którzy przybywają do Polski albo do innych krajów z fałszywymi dokumentami, rzekomo są prześladowani politycznie, ale tak naprawdę po prostu zbierają informacje i przekazują dane osobowe na Białoruś. Niedawno była sprawa kobiety zatrzymanej w Warszawie za szpiegowstwo. Osobiście spotkaliśmy osobę, która zachowała się bardzo podejrzanie i mieliśmy podstawy, aby zerwać z nią kontakt. Zatem Białorusini, kto mnie obserwuje, bardzo proszę, bądźcie uważni i ostrożni podczas spotkań i komunikacji z nieznajomymi, nawet jeśli mówią, że są represjonowani. No i ostatni drażliwy temat wśród białoruskich emigrantów to język białoruski. Myślę, że wiecie, ni dla kogo to nie jest tajemnicą, że większa część Białorusinów rozmawia w języku rosyjskim. Jednak po przeprowadzce wielu Białorusinów odczuło potrzebę samookreślenia się jako Białorusini poprzez język białoruski. Na przykład diaspora krakowska organizuje imprezy w języku białoruskim. W Krakowie jest już mała biblioteka z białoruskimi książkami. Działa teatr dziecięcy w języku białoruskim. Ale nie wszyscy Białorusini tak myślą. Nie każdy jest gotowy w dorosłym wieku przechodzić na język białoruski. Wielu Białorusinów uważa, że to jest już po prostu martwy język i nie ma sensu go ratować. Powtarzam, to jest bardzo drażliwy temat, bardzo bolesny dla mnie i myślę, że ten problem tylko pogłębia podział w naszym społeczeństwie. To wszystko na dzisiaj, co chciałam powiedzieć, z czym chciałam podzielić się z Wami w tym bolesnym temacie. Jeśli macie do mnie pytania, piszcie w komentarzach, chętnie przeczytam i jeśli będę miała
rozumienie, że mogę odpowiedzieć, oczywiście, że odpowiem. Bardzo dziękuję za uwagę, za obejrzenie tego odcinku. Jeśli chcecie mnie podziękować i wesprzeć mój kanał, to możecie to zrobić kciukiem w górę albo postawić mi kawkę. Do zobaczenia w nowych odcinkach. Cześć!